Við erum að leta skipinu. Anakin, þú ert að gefa mér fucking hausverk. Padme, þú komst. Ég kom sína tippi. Padme, þú mátt ekkert vera hérna. Obi-Wan sagði mér að þú varst að svindla. Það er rámt hjá þér, Padme. Obi-Wan er svindlarinn. Hún snýr þér á móti mér. En Obi-Wan aldrei svíti okkur. Hann er alltaf með okkur. Ég vill ekki heyra neitt meir hann Obi-Wan. Þú talar alltaf hann. Hugsa hvað ántjóks að. En Anakin, þú ferð niður veg sem ég get ekki elt. Þú ert að brjóta minn hjörtu. Þú brýtur mig! Vegna Obi-Wans. Út af Obi-Wan! Og líka Obi-Wan Kenobi! Aldrei koma Obi-Wan hérna! Lígari! Hann er standandi heim í þarna! Ja! Hvað er þessi kjafti? Sjáðu ekki! Nei, nú er tíma þú heldur kjafti! Padme! Nei! Slepptinni! Nei! Grjót, haldu, kjafti mella! Máttanir mínir eru aumari! Mínir máttar eru aumar! Þú hefur gert þig auman sjálfur! Ég er fokkin pirra, hún leist mig að fyrir að taka þessan fokkin jakka af. Vegna þessu hún leist mig að taka þessan jakka af. Mér þurfa að drepa þeir, slíta hálsina þeir og drepa fjölskylduna. Helvítis mella! Ég er svo að fokka þeir! Drepa fjölskylduna, Obi-Wan. Og ég sem held að þú væri Jedi. Þú ert ekkert nema svartur. Í sál og í skinni. Ég ætla að gefa þér 30 sekúndur að bakka út úr þessum stað. Annars geti ég ekki ráðið hvað ég mun gera næst. Þína 30 sekúndur? Ég mun gefa þér 20 og ferð ekki varlega. Anakin! Ég þarf að allar að taka þá smá tíma til að retjálna þetta hafðið mitt til að drepa þig. Ó, ég vil því hverju til ég endurtök þetta aftur. Ég mun ekki endurtaka þessa setningu aftur. Taktu þetta! Getur ekki stikið mig! Ég sagði þér ég ætla að fokkin slíta hálsinn en ég fokkin skarði fokkin liminn af bara í staðinn, mella. Ég hata þeim! Hvað varst að gera, Anakin?